Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov muiq-eu arnan yawshuif lafkhoer yawmuiq jawrshar dov-awr nae, daefnya jawrnya ni guiqlanq biflaf-euq Aqda Miqyaer-anr jaceuq ngae maeq jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr ghaq yurgeuf luf-eu dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu Jarlif ardeuv-aq, Maqkuv yawhuiq 4 yawzaq 35 nae 41 yawkaq-anr anr-eu garkawv pyeuf mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali zaqlanr deuq naeq-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can-awr tiqnan-aq mqcif le-euq mae arlawr. Mqcif le ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heulof-aer cawq-euq mae. Aqduimaf khoerpaw baq-anr ir kar-eu laer cawq-awr nae, lawq-anr urler-awr nae khoerpaw baq-anr ir ghae mae arlawr. Uqcif saerghanr ghanr le ngae aqyawfmaf-euq lawq nyaelar-euq mae, irluv dzaelar-euq mae, jaqlaer bawlar-euq mae. Mqjeq jaqlaer uini bawlar-awr nae, irluv dzaelar-awr nae aqyawfmaf jeqluf-eu lawq lan-anr gar nuiv-ir paq-aer pyeuflar-euq mae arlawr. Zaqlanr deuq khawf lawq heu heu-aer laejae-eu mae. Arnav-aer laejae khawf maqir jiv nya, lawq ircuf danqbyan lar-euq mae laer boftaq mae arlawr. Yawzaq 37-anr hawngae lawq-anr ircuf danqbyan lar-euq mae laer boftaq mae. Mqjeq jaqlaer khav-eu baqdanae, irluv dzae-eu baqdanae, lawq-anr ircuf byanlar-euq mae laer boftaq mae arlawr. Khoerlof-aer byanlar ngae Sanqpaq Yeqsur nga taq laer ngeur nar, lawq-euq dawqdan paw yufkhav taq-euq mae arlawr. Zaqlanr deuq noeqnae maqdov-a, noeqtmq khar maqpar za. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer khoerpaw baq-anr ircaev ma laer noeq nae ir-euq lan lafkhoer yashir mir-a laer aqyawfmaf noeqlar-euq mae. Aqyawfmaf noeqshaq lar-euq mae. Aqyawfmaf noeqzanq lar-euq mae. Noeq maqpar dov-a. Noeqtmq jeq khawf jir lar-euq mae arlawr. Aerkhawf, aqyawfmaf arsaq saqlar ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr kur-ir-euq mae arlawr. Sanqpaq-or, ngamaf shir shaw-iq mir-a laer, ngamaf shir shaw-iq mir-a laer aernaeq mae arlawr. Yawkawr ma-aer tur-awq laer kur-ir mae arlawr. Khoerlof-aer kur-ir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur turlar-awr nae, irluv dzae-eu gar maqaer, jaqlaer laerma bawluf gar maqaer, ircuf danqpymq lar laf gar maqaer, naqler-awq laer Sanqpaq Yeqsur nae dawq bif ngaejawr-aq, irluv dzae-eu jaqlaer baw-eu dawqtawvluf naqler-awr nae, aqyawfmaf irluf-eu khoerpaw baq-anr yawmuiq paq-aer irdov nya-euq mae laer Jarlif-anr heugar hawngae mawrlar nga arlawr. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jir tiqpov tiqnav aqgeu jeq jaqlaer bawluf-eu nya, aqgeu jeq irluv luvluf-eu nya, aqgeu jeq ciqtanq ciqtuv luf-eu nya, aqdui-euq lafkhoer khawf ciqtanq ciqtuv-eu yawqha yawqjeq maqdur ler nae maqngeur nar-aq, ghawqmyani jav mae arlawr. Khoerlof-aer yashaq ngae, khoerlof-aer noeq maqdov-aer pyeuflar ngae, noeqtmq jeq jir lar-euq mir-a laer noeq ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr kur kar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr kur kar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar kar-eu. Khoerlof-aer ghae ngaejawr-aq, aqduimaf-anr bawluf-eu jaqlaer deuq, aqduimaf-anr dzaeluf-eu irluv deuq, aqduimaf-anr ciqtanq ciqtuv luf-eu deuq dawqtawvluf sarlar-awr nae, aqdui nae noeqtmq taq-euq jeq-anr Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Miqyaer bibyan lar taef-a. Teumirnae aqduimaf aqdui-euq khoertav aqjeq ciqtanq ciqtuv le khawf, aqjeq jaqlaer baw-eu jeq keuvle khawf, aqjeq irluv dzae-eu jeq, aqjeq mirluv dzae mirluv luv-eu jeq keuvle-euq lawr hawr khawf, aqduimaf noeqtmq jeq jir lar ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr noeqtsov kar-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr noeqmawr kar-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr noeqkeuv kar-eu, guiqlanq shar kar-eu. Aqduimaf noeqtmq khar maqza-aer pyeuf-ir taq-euq tsawrhaq maqngeur. Aqduimaf noeqtmq khar zale siq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.